Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Oui. Yang telau, tim jai megeng adab ziarah răng guak. Ini nak anam tarang, mesin tarang konten foto, tak kau hok mana? Kau ngau mana? Chăp a kông đel, tơgai pil kông đel sah ngua kat a na. Kau mana? Nè, nè. Pap ni, tŏp mơ̆ng pap, tơgai ta a i răng guak, pil kông đel tơgai i răng sah ngua năn tơgai ta a. La ba'sa tahur, insya Allah. Pơni sơnăng kat a na pơna na. Mta lu ta a pơntai, kơnta ulang lĕ. Pil kông đel tơgai răng guak năn. Tơgai kat a pơ răng guak lĕ. La ba'sa tahur, insya Allah. Mlam ni ti ta na kai, bab sunat pơsu răng guak năn mơ̆ng gưng gao ñu. Mơ̆ năn sah tơgai su pă gưng gao răng guak năn kơ guak năn jipơ, kơ jipơ. Riwayat hadis Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhu la, anna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi waj'ihi alladhi tuwaffiya fihi, faqala an-nas, "Ya Abal Hasan, kaifa asbaha Rasulullah?" Qala, "Asbaha bihamdillahi bari'an." Rawahul Bukhari. Hadis ni khăn khan lĕ sah atau tơgai ai su răng kông guak năn pă gưng gao ñu jipơ. Kơ yua Ali pil kông kơna sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pil kông guak khăng. Ali kơt yang sahabat Rasulullah, tăn jing smŭ Rasulullah, tăn khalifah ti pă. Mơ̆ng Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali kơt ti pă. Inăn pil kông đel kơt na sah Nabi sallallahu alaihi wasallam pil guak khăng năn. Jing kon sahabat su. Mơ̆ng năn mơsir bi kơ sahabat su lĕ, hơi Ali, ya pơgăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jing Ali člai lĕ, asbaha bihamdillah bari'an. Mơ̆ng ñu Ali člai wơlai hŏng sebab mơyom nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, jing pil kông đel kơna su năn mơ̆ng ñu kơna jai lĕ Nabi yap yơ. Mơ̆ng či bi umur yơ. Hadis ni yơh kông čai khan lĕ harus tơgai su sŏk tŭk ten tơgai smŭ mta năp tŏl atau tơgai su pă put pơjeh kơt. Inăn pel-pel na kai ong muallif rahimahullah ta'ala kơ lĕ gơl kai ni tơgai sơnăng, mta telefon atau kơ sơkŭm Facebook chat su kơ năn mă hâu. Mơ̆ng harus tơgai su, yăl tơgai bam. Insya Allah, kơ lĕ pô hi brai pah lak tơgai, yăl tơgai su, pă sŏk tŭk ten tơgai, pil kơ jung guak năn. Kâo yua kâo gai gang kông đel guă. Apin lai pih sengkhăm. Mơ̆ng kơjăp ñu mơ̆ guă khăng. Hŏk man lĕ tiu o. Jing hadis Aisyah radhiyallahu anha khan lĕ, sami'tun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mustanidun ilayya yaqul, Allahumma ighfir li warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Hadis muttafaqun alaih. Tơl Aisyah lĕ gai, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil maut indahu qadhun fihi ma wa huwa yudkhilu yadahu fil qadhi thumma yamsahu wajhahu bil ma thumma yaqul, Allahumma inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Rawahu Tirmidzi. Au muallif rahimahullahu ta'ala, kơt syarah lăm kitab Riyadhus Shalihin, kơt khan lĕ manusia hapin lai pih sengkhăm. Pih kông guă ñu hŏn lĕ mơnuih anăn, tŏng pih manusia kơ thâo pă gŭm ñu eng, pă ahwal gơ̆ng gao guă ñu. Mơ̆ ñu guă yap tuh lai, stu tuh lai, tơntu ñu thâo gŭm ñu eng. Yua anăn yơh, jing mơnơ̆ng kâo hiên gĭp čŏm, mơ̆ ñu pơnăp pơđa gĭp čŏm kơphăn, hnôt, mpih, sơmap gŭm ñu eng. Mơ̆ anai khăn yơh lĕ, ñu thâo pă ahwal gơ̆ng gao guă ñu. Yua anăn jing harus, mơ̆ ñu gĭp čŏm tŏng pih anăn, pŏn tơ gang kông đel, pơgai thet bơ̆ anăn, anăn yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pĭt biă lĕ guă ñu anăn khăng, guă anăn yap, pŏn tơ hơtai mai, jing pô ridho, ka tăn ajal yua anăn, jing thet bơ̆ kŏm tơ gai. Yua anăn yơh, mơ̆ anai hŏk kăn biă lĕ, ong tơm nơ̆ng kâo tơ lĕ, hŏk ja o, hŏk harus o, tơ gĭp čŏm tơm ai mpih. Pŏn tŏ, sơmap gŭm tơgai mơ̆ kăn biă anăn o. Harus. Tơgai gơmĭ kơphăn atâo hnôt, sơmap mpih gŭm tơgai eng. Pŏn tơ ajal mơ̆n kông đel, tơ hŏk ai kơmnăt hŏk o. Anăn pil kông Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah lĕ pil kông Nabi guă khăng. Nabi kơt a gŭm eng, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, wa alhiqni bir rafiqil a'la. Mơ̆ ñu kơt đaŏ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pơi pô mă hŏng pôn, pơi kơt, tơl pơi pô, nư̆ gơnam kơt, tơl pơi kơt, nao tŏ hŏng phŏng nabi, phŏng syuhada, phŏng siddiqin, phŏng salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa, mơ̆ anai phŏng đa tơl peh siam. Kông sŏm hŏng ngă mĭt phiă, sŏm hŏng ngă kâo jĭt. Anăn yơh kon kông yap yap blŏm kơni. Yua anăn sa ôgang kông đel ñu guă khăng. Khăm yua hadis anai khăm yua yăm anai lĕ. Tơ tŏng pih kâo ai thâo pơgưn gŭm eng. Pil kông guă anai yap pơ, yap tuh lai. Tơntu thâo. Ri ai ajal mơ̆n kông đel hŏk ai thâo o. Ajal kŭn lai, kĭ kŭn lai kơ thâo o. Pŏn tơ, pă gơ̆ng hna, pă gơ̆ng kleh, pă gơ̆ng găp yap yap bơ̆ anăn thâo gŭm eng. Yua anăn yơh jing lĕ, tơgai hŏk faedah hasa, mơ̆ anai pil kông tơ guă khăng anăn, tơl kơt a hŏng pô lĕ, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, wa alhiqni bir rafiqil a'la. Mơ̆ đaŏ pơi pô maaf, đaŏ pơi pô nư̆ gơnam, đaŏ pơi pô pơgai tơgai anăn tŏ hŏng kon nabi, kon siddiqin, kon syuhada, kon salihin. Hadis sa kĕp tŏm kơni, pil kông Nabi guă khăng anăn, mta ê tŏm kĭ kơt. Jing kơt mư̆ tơngăn kơt lŏk nao lăm ê anăn, jing kơt kơt a lĕ, mơ̆ anai mư̆ ê ŏ ƀŏ, ŏ gŭp sĕ, Plo kơ lơkâo Taala, Allahumma inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Hơi ya Allah, ya pô kâo, hơi tŏng hai wai pă kâo ti ngŏ brŭ. Pơđĭ mtai, ta ti ngŏ brŭ, mbŭ mbao mtai. Ih nơh ni lĕ, drei tŭ ƀuh, ong ong drei, tian tian drei, ruă anăn, ƀu ruă khăng nơh, tŭ djah ê, mơnă djah yơh pơnte, krang sĕt mơh hiên ka lu gup kơt ôh. Ih nơh mơh ni ti thâo lĕ, hơbăng ni, ya ti srăng ruă, sơngăp tian drei kông yap. Kơt kua sa mkai ôh, drei djao, mư̆ tơngan drei anăn, lŏk tơlăm ê, ten uă ƀo, uă gup kơt. Pô brei, kăt a lĕ, Allahumma inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Hŏ ni lĕ, pơđĭ mtai. Phŏt phŏt khăng. Pê kông đel ya ba suă. Djao kơ suă. Ih năn djao ƀu sabar, djao ƀu tơgŭm. Ih năn kơ ƀu sabar, ƀu tơgŭm, ƀu pơđĭ mtai ni kăn đơ drei ôh. Walaupun nabi eng, kơ kơt pơđĭ ya kơ gai. Pơnte, hŏ sifat tơgŭm sabar. Ih năn pil kông đel ñu wai tơpiă, kleh, tơlăm mtai anăn, kleh, phŏt phŏt khăng. Ih năn djao ƀu sabar, sabar mơh ƀing ni yơh kông đel, pô brei pahla, phŏt phŏt klong tơrjăt. Ih năn yơh jing nabi kơt, mư̆ tơngan kơt, čĕ lăm ê, plo kơt mư̆ uă gup kơt, uă ƀo kơt, kăl ta a yam kơni. Kơyua kơt thâo lĕ, ajal kơt, kăn hĭ tal, ten kleh kơt, phŏt phŏt kleh. Sebab ih năn yơh, hơbĭn lĕ ih gang kông đel tơgŭm sabar, mơh ƀing ni, jing hŏ pahla, kơyua kleh mtai ni, tơ sabar, tơ tơgŭm anăn, maka pô brei pahla drei. Hơgang hơgang hŏ ach weh, hŏ ach klah, mơ̆ng ƀing ni hŏ ôh. Ih năn djao tê, ƀu sabar, ƀu đŏ, lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Taala, ngă ya pơ brei sabar, brei tơgŭm hŏ, pil kông pơđĭ mtai ni. Lăm hadis krai. Lăm kitab hasat krai. Pil kông đel jĭ mtai anăn, mơnă malaikat, kăn iblis. Kông pô čĕp đah sa kơ ñu anăn. Mi dŏ kơ hnŭ ten kơ iu, ñu dŏ čơpa drei lĕ. Kơ hnŭ anăn ñu lĕ. Ñu jing mư̆ drei. Ñu gơnam mă pă drei, ñu nĭt mă pă drei, ih năn drei djao tui ñu nao. Nă? Yah lĕ, mơnă ñu jŭk ñu mjai lĕ. Yah lĕ yua hơ tui kâo, mơnă kâo ni jing mĕ hơ, kâo ni jing mư̆ hơ. Ih năn thăm đa mư̆ gơnam nao pă nư. Yah lĕ hơ tui kâo, kăn tŏ kơ tŏng hơ. Anăn iblis tŏ pĕng kơ hnŭ. Iblis tŏ pĕng kơ iu, ñu lĕ ñu ni mĕ drei. Ih năn ñu tiêm ti brei drei ni, păng ñu, krup ñu, tui ñu. Thăm đa mĕ, gơnam nư, iĕ klang nư, ih năn yah lĕ ti tui ñu, kăn tŏ ñu tŏng drei. Mơh ni yơh sơmap gah kông đel, iman ksoi, hŏm ta kalimah ôh, kăn tŏ tui kon ñu. Hơpă tui ñu, kăn tŏ čhŏng yơh. Kơ iblis, ñu tơkơ ôh drei, nao ngă pơkă kông siam, mơnă ñu pă drei đa tê, pơkă kông jah mơ̆n. Ih năn tê tŭ pi kâo, thâo lĕ, iĕ, lơbiăp Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pê kơt guă, kơt lĕ pơ mơnưng. Ih năn mlam ni tê phŏ păng jing lĕ, pê kông guă khăng anăn, tê djao tơkâo ai lĕ, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, wa alhiqni bir rafiqil a'la. Anăn hasa kơ ê kông đel tŏ pĕng drei anăn, drei djao Lŏng tơngen blŏ ŏ ngŭp drei eng. Yua anăn drei thâo mơ̆n bi ni lĕ, yua anăn lĕ, yua lĕ gah kông guă nŏng kua sa ôh, drei djă ŏ pơkĕt kĕt. Blŏ khan kĕt pơkĕt a, Allahumma inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Riwayat kĕ lĕ, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakaratun. Khăn yua lĕ mtai anei yap, mtai anei hnam, pŭ mtai pơđĭ. Yua anăn lĕ kâo pơ pô tŏng. Ôn tŏ sabar. Tơngŏ pŭ pơđĭ pơđua anăn. Yua anăn mlam anei drei hâo sa kĕ, pơntel kâo mơak wai. Lăn hâo su phải đi nói với ñu ngă jơ̆ng ôh. Kăt, yua lĕ jơ̆ng ôh, lăn ngă mơ̆ng tơngen kâo hâo wai. Ha, yua kăt a đi kim kơ anei. Allahumma inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Kăt a bil kông guă khăng anăn nă. Yua anăn pơjăk kông lĕ mesti tŭng pih kâo thâo. Gah kông guă anăn thâo pă ngŭp eng. Hing kơ tui hmăt ong ong yua lĕ mnưng kâo. Mčĭ tơ lĕ thâo kun. Thâo pil, kông đa ajal tal lă kĕ. Mtê ong ong mnưng nă. Yua anăn anei lĕ tŭng pih mnuih thâo tŭng pih. Pă ahwal guă ñu, pă gơ̆ng guă ñu pơđĭ tŭ hlei, hna tŭ hlei, yap tŭ hlei thâo. Yua anăn drei perlu kăn kăt a anei, ôn tŏ pơ drei anei snăng. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, hơ̆ ya pô kâo, hơ̆ măm pôn kâo hai, hơ̆ ya pô kâo, hơ̆ nơ̆ng năm kâo hai, wa alhiqni bi rafiqil a'la, tăn hơ̆ pơ kăn tŏ, hŏng gah hŏng pŭt mĭt phĕ, kông tal lă peh klông, kông tal lă peh siam, tal lă peh afdal. Anăn yơh kon nabi, kon siddiqin, kon syuhada, kon salihin. Ha sat kĕ, pi kông đel, thêm bơ̆n kăl ngiu hăt lăm lăm, kăl ngiu mơ̆ng pă, kơtang anei mơ̆n. Pơklao mơyăt, nă. Pơklao mơyăt anei, mtê lu, pơntai kông đel nas sarih, kông nabi khan, Allahumma ighfir lahu, nă. Tê khăn kăt a, pi kông đel pih mô anăn, tê pơ kyua nabi khan lĕ mnuih drei, pil kông đel jơbet tơbiă nă. Mơ̆n nă tŏ mta nă tŏ tui, tŏ mlang tui rôh nao nă. Ih rôh nă kơ tŏ mlang ih. Yua anăn, pi kông nabi nao ƀôh anăn, nabi kăt a, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir, pi anăn Abi Salamah. Jơ̆ng nabi kăt a lĕ Allahumma ighfir li Abi Salamah, warfa' darajatahu fil mahdiyyin, wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Pơntai lăm Hisnul Muslim, kăt khan lĕ Allahumma ighfir li fulan, mơ̆n anei mơ̆n kăt nă pao ngăn nao. Allahumma ighfir, ngăn kĭ, pao ngăn nao, pơ đa tê pơklao, tê pi mta nă. Yua anăn pĕ nao, blŏ, mơ̆ em ĕ, ŏ ngă pô mta nă, pi mta, kĭ, kông mta ñu bơ, kông tê lĕ pơklao mơyăt nă. Păn mta mnưng pĕ krai. Lăn, ƀôh lăm tam ha sa kĕ anăn, mnưng kâo. Pơnao, kĭ, wujuhu yawmaidhin nadirah. Sâu, sâu đa kĭ sâu, pă pơklao mơyăt nă. Bismillah ala millati. Mta, mta, bơnăn hŏ, mta. Mnưng kâo. Lăm kơ anei. Kitab Khatib Syirbini, Mughnil Muhtaj. Mughnil Muhtaj, lĕ bơnăn. Bismillah ala millati Rasulillah. Mta mnưng lĕ, lăm Mughni nă gai. Wujuhu yawmaidhin nadirah. Pơntai mlam anei lăn khăn khan, čơpă gơ̆ng kông sarih čơƀaih, mơ̆n nao mta khilaf ôh. Anăn yơh, Allahumma ighfir lahu, yơh am kơ anei, Allahumma ighfir lahu warfa' darajatahu fil mahdiyyin, wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, wafsah lahu fi qabrihi, wa nawwir lahu fihi. Mơ̆n nă dŏ kyua lĕ, mơyăt anei, mnuih anei, hă ƀĕ lĕ pih mô nă tŏ, Mtam leng tŏ ih ruh neo nê. Inen drei pe bloh kŭm nao. Drei mal pă yo ong kem kem jeng nê kơ jao gai. Blo măt hasa kơ nưng kâo tơ pe, wujuhi yaumaidhin nadirah. Păn tơ bơnăn thâo sarih, hadis sahih kơ lĕ thâo. Mơnă ñu, drei tŭng pih kâo, thâo tŭng pih kâo hơgang hơgang. Inen drei sifat zirah, yơh pe tlam bloh. Drei su mjat, su ahli găng guă năn, atau su pô guă năn, pă gơ̆ bip smiang ñu, ibadat ñu, hă hua ñu hai mnưng, tơ jao nasihat atau mjai, samơ̆ tơ mjai chua chua, atau mjai kơ phong. Pơbiseh, rơ̆t am kơ ni tơ jao thâo lĕ. Guă năn kơ yap, mơnă gŭp eng thâo gŭp eng. Inen kâo ta bơnao. Ni yơh, tiŏ tông hŏng gơ̆ng, pep guă, srah gơ̆ng guă. Pep tŏ nă kơ, tŏp mơ̆ng guă, atau tlam mơ̆ng guă năn tơ wasiat. Wasiat, atau mnuih hơkai pơnăm pơña, gơ̆ng ni gơ̆ng tih. Nă pă ahli krusa mjat. Hadis Imran bin Husain radhiyallahu anhu khan lĕ, anna imra'ah min Juhainah. Kơmai Juhainah, mơ̆ng put Juhainah ni. Tal nao Nabi sallallahu alaihi wasallam, či kơt nao zina bơm ten. Či nao khan lĕ, faqala ya Rasulullah, asibtu haddan, asibtu haddan, fa aqimhu alayya. Fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliyyaha, faqala, ahsin ilaiha, fa idza wada'at, fa'tini biha, fa fa'ala. Fa amara biha an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa shuddat alaiha thiyabuha, thumma amara biha, farujimat, thumma shalla alaiha. Rawahu Muslim. Hadis hơkai pioh ahli găng guă, nă pă put jeh ñu, nă pă kâo ñu. Mơnă harus tơ wasiat nă pă ahli krusa mjat năn. Yua kơ hadis ni, kăn khan lĕ kơmai hơgang mơ̆ng Bani Juhainah kơt nao zina bơm ten. Čơ̆ng kơt nao khan Nabi lĕ, Rasulullah, pơgai kơ pinai atau phang ngŏ hlăn mai, atau rơjŏm hlăn mai, ngă pơ mai. Kông kơt zina hơnư̆, hơnư̆ ôm ten bloh nă. Čơ̆ng Nabi iâu mư ñu mai, wali ñu năn, wali kơmai ñu mai khan lĕ, hơ jao ngă siam nă pă kơmai nă pă nư ni, hơbĭn lai ñu đih tơpui, hơ ba ping mê păm kâo. Čơ̆ng hơtai đih tơpui bloh. Wali ñu mơnă jah hĭ năn ba mai, čơ̆ng Nabi kơ mư̆ kơmai nă mai, nă. Mơnă ñu hơtai đih tơpui bloh. Đa pơmŏm nư hŏng sampurna. Mŏm nư đŏng sampurna bloh, mkâo mai mơ̆ng Nabi. Čơ̆ng Nabi čăp đơm ngă rơjŏm ngŏ kơmai năn. Păn tơ tlam mơ̆ng Nabi rơjŏm, Nabi kă. Mư̆ khan mai kă. Tŏp mai mkâo Nabi rơjŏm, bloh mơ̆ng nă smiang. Hadis ni kăn khan lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tơtuôl mư̆ pơgŭ dakwa samgăp hơga-hơga kơ đel ngă kơjah, ngă čŏng hŏng pô bloh, bloh huĭ nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mă khan Rasul kăn klah mă Allah, čơ̆ng pơ Rasul ngă lăm dunia ni bloh nao. Năn yơh hŏng kơt nao zina bloh mten hơnư̆ mai. Čơ̆ng kăn khan lĕ kơt huĭ ti adap Allah, kơt pơnai Nabi ngă bloh mai lăm dunia ni. Čơ̆ng Nabi yŏl pơgŏm ngă tui, pô pơnuih kông đel, kơmai năn mai tiăp dakwa. Lăm hadis ni khan lĕ, yah lĕ pô ñu hơgang hăt eng, pô mă dakwa kơ sah mư̆. Sah mư̆ ngă čơ plơi ka, Kyua kmai ni mĕn gơ̆ mtian biă. Yua anăn Nabi hŏng ngă ôh bi anăn, khăm yua Nabi kơt rahmat nao pă umat kơt. Pơdai nao tŏ mơ̆ng yah hŏng wali nao ka. Čang đih tơpui bloh. Bloh pơmŏm nư hŏng samphurna ka. Bloh mă mka hŏng Nabi ngă hăt, Nabi čĕ kisos. Bi ning ôh kmai anăn. Anăn yơh hŏng Nabi rajom. Pơnte tơlam Nabi ngă, Nabi kă ka. Mơna ñu mơ̆ khăn nao kă hŏng gŭ mĭ siam ka kyua kĭ pơđĭ mtai nao khăng. Ti sa, ti dua Nabi ka bi aurat gă. Kyua bi anei ta rajom nao, pơđĭ nao pơ̆. Ta pơ̆ kmai jing ka tơpơh gă. Anăn Nabi kă ñu siam ka. Mkao Nabi rajom. Rajom bloh, thâo lĕ mtai yơh, mkao mơ̆ mai smiăng. Anăn tơlơi čai khan lĕ, Nabi pơpăt rahmat nao pă umat kơt. Tăn jao gak sa mrô i sifat mnuih, kơ kmah mnuih, anăn yơh jao kŏm ñu hŏng samphurna. Bloh tai mai, mkao Nabi mơ̆ mai smiăng tui hukum sara, tui jơlah kơ nao pô pơdai. Tŏp mă kơ hadis, mjai ƀu gơ̆ harus gang kông gŏ mơ̆n mưh pơđĭ. Mơnai bi lĕ khăng đai, gŏ khăng đai anăn. Hŏk kĭ ôh gai, tơgai, mơna ñu kăn biă mơ̆n khăn manusia ôh, mơ̆n khăn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏk kăn biă lĕ gŏ pô mơ̆n mưh kĭ gŏ tao khăn mă hlâo ôh. Hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu khan lĕ kơt nao ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pơđĭ, wa huwa yu'aka. Mơna Nabi pơđĭ. Bloh, kơt lĕ, kơt sun Nabi lĕ pơđĭ biă kĭ. Faqultu innaka latu'aku wa'kan shadidan. Faqala ajal. Inni u'aka kama yu'aku rajulani minkum. Muttafaqun alaih. Nabi lĕ pơđĭ biă. Pơđĭ mtai pơđĭ biă. Anăn anăn lĕ harus gang kông nao sgah gŏ ni. Su pă ñu, tăn yŏ khan bơ nao pă gang kông su anăn. Mơna hŏk kăn biă khan ni, bơ lăm tmơ lăm mơ̆n mưh ôh anăn. Čung kal, tơgai măt găm yai lĕ gŏ bơ mơ̆n ôh, bơ hiăn mơ̆n ôh kăn anăn ôh. Mơna mơ̆n ni lăm niêm khan nao pă gang kông đai mă ziarah anăn. Tăn hadis hasat kơ Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu khan lĕ Nabi nao sgah kơt. Pô kơt ni pơđĭ khăng. Bloh, faqultu balaghani ma tara wa ana dhu malin wa la yarithuni illa ibnati. Hadis nao kơ ta. Khăm yua lĕ Abi Waqqas kơt gŏ pơđĭ khăng, pô Nabi nao su, kơt lĕ, kơt khan Nabi lĕ, yua Nabi ƀuh ni yơh, mă kơ pơđĭ biă. Pô nao kơt ni hŏng tơgăp ao, kăn kya, kơt khăn pơgah ôh, pơgah ôh. Khăn ta pơgah nư kmah gang kŏt. Hadis hasat kơ Aisyah lĕ Nabi bê kơ đa kơt gŏ khăng nah, mơna bê kĭ mtai Nabi pơgao. Wa ra'sah, mơna pơđĭ khăng. Hadis dua ni, khăn mjai khan lĕ harus wasiat. Tăn harus hơkai nao pă ahli mayat. Tăn jao tơgŭm sabar. Ti ngŏ qada-qadar kông pô čĕ mai. Mơna ñu pơđĭ mtai anăn, jao sabar, kyua pơđĭ anăn kơ pô khăn bơ pơhlak tơgai. Dan hadis Sa'ad bin Abi Waqqas ni jơngket khen bĕ mơ̆ geh ket o. Ket lĕ ket hâu nư kơmai hơgang. Plŏ nao ket khen bĕ nư tŏng pih. Jơng tŏng pih lĕ hâu o. Nabi lĕ brei mnưng. Pô kơ lĕ brei hăm tơh kê, lĕ o hăm tơh lô lô. Brei hasa pĕ klao kê, lĕ hasa pĕ klao kơ lô kai. Jơng Nabi lĕ, "Ats-tsulus was-tsulusu katsirun. Innaka an tadhara warasataka aghniya khairum min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas." Hadis ni kăn khan lĕ, tơgăm ai thâo gang năn, gang kơ tơgăm ai năn ñu khen brei nư ñu o, mơ̆ ñu khen brei ta hơgang mnuih, khen brei ta hơgang nư kmai năn mơ̆n, pơ Nabi lĕ jing o. Djŏ pha tŏng pih, djŏ pha tŏng pih. Brei ba geh drei mơ̆n nư čô drei hâu tơgăm ai năn, siam jiăng drei lui pĕ kon ñu kăn pŭk bal kâo gang. Jadi hadis ni, Sa'ad bin Abi Waqqas ni, ket wasiat brei nư. Pơ Nabi lĕ, sadakah tŏng pih čuôi, mpih brei nư nao, hasa pĕ klao hơ yơ. Pơ Nabi lĕ, hasa pĕ klao năn kơ lô kai. Jơng manusia kơ lơgai ni, tŏ mư̆ tơlel ni yơh, kŏng tŏ wasiat, tŏ koh, tŏ khan lĕ. Tơgăm ai kŏng đel sâo gang năn ñu wasiat pĕ gang năn, kơ mpih, mơnă djŏ suă, mư̆ tơ hasa pĕ klao mơ̆n. Pơ Nabi lĕ, hasa pĕ klao năn kơ lô kai. Abu Bakar ket mư̆ hasa pĕ lmư. Mơnă ñu kăn jai lĕ, ket pha jing lmư ket mư̆ hasa. Kơ yua, ket mư̆ tơlel pô khan lĕ, "Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa inna lillahi khumusahu wa lirrasul." Jing ket mư̆ hasa pĕ lmư, ket mư̆ tơlel ni măp đa nă. Samrap tơ tŏng pih kâo wơ̆, hâu jao o, tơgăm ai kŏng drei hâu mai, ploh, drei wasiat, drei klă, pă ahli ba geh drei. Jơng kal hŏng spŏp drei knŏng, atâo hŏng spŏp kơ kê nô kai, drei mpih brei, ba geh drei lƀah. Hna, mơnă ñu, drei mư̆ tơgăm drei năn, nă čăm nai kơ pih, mpih brei ahli ba geh drei nă kăn. Jơng Nabi lĕ, hâu jao kai năn o, mơnă ñu, hâu jao pha ba geh, samrap brei kon ñu, ôn tŏ pơklah, mơ̆ng pŭ đô lkâo nă pă gang. Mnưng kâo, hâu tơgăm ai mơ̆n năn, mơnă wasiat, ngă săm gui, atâo ngă kơ kê nă kai, tŏng pih tơgăm ai năn, mpih brei nư čô nă kăn. Jing kơ hâu siam o. Hâu siam o. Mư̆ hasa pĕ klao hơ yơ samrap nă ngă pah la ta kơ kê năn. Păl peh mơ̆n năn yơ jao, pơpha pĕ kơ ñu. Ni yơh, mnuih kŏng afdal, tơl mnuih kŏng siam. Mơnă kăn lĕ, tĭm pih brei, ahli nă, ahli brei nă kăn jui. Kơ yua tŏng pih năn kơ, hâu sam phara o. Hâu siam o. Ni yơh, lăm bab rưng kŏng đel drei nă srah kơ guă, tơl gah kơ guă năn jao, wasiat atâo, jao i pư, pă pô pnuih kê, kŏng đel ñu khen mjai nă pă ahli ñu. Ñu harus, mơnă ñu khen mjai lĕ lăm bab nă hadis ni, khen mjai lĕ ñu harus wasiat, atâo ngă kê, ngă kă kê, pkul nă brei pă, nư ñu lai hơgang. Pơnta hâu harus o, pkul brei tŏng pih, mpih brei ahli, kơ nai ba geh năn, kăn năn. Mơnă ñu brei nă pă hơgang, atâo knŏng, pmoh năn, hâu brei ñu kơ hâu sa, hâu jao. Jao tơ, pơgơi tŏng pih, pơgơi djŏ. Nao pă ahli krusa ñu anăn. Čui yơh, pơgơi ñu knŏng, atâo ñu mpieh pơgơi ahli gih ñu ƀah. Mnâo sŏm hŏ djă ôh. Ni lăm sơngkhap sơngkhap atâo mjai ti ktap nă. Pơhel jia ong ong lĕ hŏ keh păng ôh yua lăm mjai ni mjai ti ong muallif kơ dơgă mai biah ni. Nao guah pô pnuih. Ong tŏ pơngi păng tŏ snăng ôh nă. Am păng čang mơ̆n ni, hai mta sơnuk kơ gai. Lăm gơ̆ bab ni, bab năm pơña, bab wasiat ni mta gai. Atâo bab gŏ ni yua môn kơ ôh kơ ôh nă. Hơrôh ôh, ti hadis ni nă kơ hơrôh ôh ti môn khan nao pă mnusia. Yua môn khan pô wơ̆. Pĭ lĕ gŏ nă, gŏ đĭ khăng nă. Pŏn tơ lĕ bab khan gang kơ ôh. Hă pĭ lĕ gang su pŏn tơ khan gang kăn môn ôh pơ nă. Yua khan gang mơ̆n. Čung kal tơ mlŭ lĕ. Hă pĭ lĕ tơ mjai khan gang nă tơ mơ̆n tơ môn kăn ôh. Čong kâo nă, pô pnuih ni nă. Hă sa nă môn, hă sa anăn čơmlơi hŏng pô pnuih kơ su, sơmnu kơ su tơgai. Pĭ kơ tơ gŏ anăn, čong kâo. Čơba čơmlơi hŏng kơ su nă kăn ih lăm môn ôh. Ni yơh bab lăm gơ̆ng sah gơ̆ng gŏ. Ong ong lăm ta bi pơr gĭ gai. Lăm bab ni tal mông ih tŏ. Hă? Hă? Kang tŏ tŏ. Tŏ mơ̆n tơ gai. Năm pih pơgơi asila ong su ih bơ. Hă? Ôkê, ôkê, tơ sunnah Nabi, mơ̆n ñu kăn ñu lĕ, pơ sunnah Nabi, Nabi ai mơ̆ng anei ñu. Atâo yua ong rơ̆t a, bismillah ala Rasulillah, kơ nă. Pơ sunnah Nabi mơ̆n ih tơngao, ôkê, ôkê, tơ thâo arăng apa. Pơ insya Allah, ih lĕ kă pơgơi pă a pơlam jăt ni. Pơhao ni. Hŏ wăt lao hŏ lĕ, kă pơgơi yơh. Phải đi vol. Hă? Ong ong mta masalah kơ lăm pĭ pơnun gŏ ni mta gai. Mta hai mta sơmnu gai. Ong ong mta thŏng kơ bơ. Thŏng mơ̆n ni. Hŏ phải đa insya Allah kơ mơ̆n. Kăn lăn nă panh hao bơ nă hŭ tôn mei, tôn nă kăn mlam ñu nă. Hă sa anăn pĕ lăm niêm muzakarah. Tơgai ni kăn pĕ pĕ. Ôh pĕ muzakarah mơ̆n mơ̆n mlŭk. Ong ong thâo kơ pih gơ̆ng gam kơ mơ̆n ni nă. Yua lĕ su ong kăm kơ ni gơ̆ng pơlam jăt kăn pĕ pă kĭ. Mơ̆n ñu tŏ thâo. Tŏng pih kâo. Pô mnơ̆ng kâo ni pơlam jăt ni. Tơl kai. Kơmai kơ pơlao hŏ kai. Pơ tơ Islam. Hŏ mjai lĕ ôh, ƀĭt yă tang ta ong čang ôh. Bơ lăn tăm lu, tăm lu, ong ong tơgai, tian tian tơgai, đa pil pih mô nă. Čang ta ong ong, pơlao kăn năn ôh. Kơmai, hai kơ đeh, mơ̆ tô Muslim, hŏ tŏng pih, sah tŏng pih. Ih bơ, bơ. Pin bơgê ni, đe pha ni, ih bơgê ni, tai mơ̆ng tai. Ih bơgê ni nă. Ta tơlao mơ̆ng tai ih bơgai. Bơ mơnŭ tơgai ih kơ pơnao, ôkê. Pơnao, pơnao. Pơnao nă bơgai ni yơh. Hŏ, hŏ, hŏ. Dăm kơ khăn yơh ni, kơ su ni masalah ñu. Mnơ̆ng kâo ni, pil kông đel yah mĕ bơgai bloh yơh anăn, pil kông kơ pih mơ̆n guh wơ̆. Hŏ hơrôh sô guh nă. Kơ yua bơgai bloh yơh mơ̆ng rơdiu. Pĭ pŏn kơ. Bloh yơh, mơ̆n pĭ bloh yơh. Gang kông pĭ pŏn ta gang kông, kông anh jah gơ̆ng nă hŏ nă. Hukum mŏk bơnai hukum hibah, hukum brai. Hô ta mĕ rơ kơ mư măn. Mă na ñu, kĭ kông brai găng blô. Blô na koh guh, mă guh bơ̆n na. Hô ta mĕ hŏng mư măn. Blô nao, Nabi priêp thiêp gang kông ngă ya năn na. Yao ka sao ƀơ̆ng tơlô eng. Nê gang kông brai blô mư bơ̆n na. Ama na brai blô ya bơ̆n na mư mă guh bơ̆n na. Gơ priêp thiêp yao ka Api mô ya sah ôh. Lĕ yang lĕ khan lĕ gang kông sah guh ta mĕ hŏng mư măn. Ta kai măn sah guh, sah guh bơ̆n ôh. Mang čơ? Hai, ta masalah kơ? Hô măn nê. Hô ong ai nơ smiăng kơ nao kĭ đi tai. Ta bơjek hăng ni lĕ kơmai kơ hô gai, hô masalah, ô, hai kơ đeh. Bơ ta thao plao nao. Ni năn drei čăp majlis drei. Ôt pun pă ong ong, tian tian kông đel hô mư faidah. Tơla mŭp čăp. Tơpĕ, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.